Kule veki umphathiswa weCockta uGqirha Nkosazana Dlamini-Zuma ubhengeze ngokusesikweni okokuba ixesha lentlekele lawuthi longezwe uyothi xhaxhe ngomhla weshumi elinesihlanu ku-April. Yilonto ke ithe yatsarha uSteenhuisen we-DA ngelithi uzawuchwechwela inkundla amangalela urhulumente uba makame kancinci ngoku nale nkqubo yentlekele. Kaloku sewuqenqeleke iminyaka emibini ngoku uMzantsi Afrika uphantsi kwexesha lentlekele kulandela ukugubungela kwe-coronavirus eshiye intshabalalo ngokoqoqosho nabantu abaninzi beqhwalela ngokwasempilweni. Steenhuisen uthi ngoku makubuyele izinto esiqhelweni. Democratic Alliance, as the official opposition, will not allow the state of disaster to just be glibly extended now month after month. We will stop it, and we will stop it in court. We will not allow our democracy to be suspended indefinitely in favor of rule by government decree with no democratic checks or balances. IDA ithi kulixesha lokokuba ngoku urhulumente akhokhelise imicelimngeni yokudala amathuba emisebenzi nokubuyisela uqoqosho kwimo yesiqhelo kwakhona. Ndingabongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.